Alii, e kmal ungil chilchilim er kau e a le dolemolem er tia el omengiued me a omesubed er a kahong er a Lukas. Tia Lukas er a 21 el klou el biongel. A Jesus a mirriik, a Jesus a mirriik e milsterir. Mirriik, mirriik. Uaisei, tia el word el ngii a ta el busaod er ngii. Mirriik e merkii a osengel. A Jesus a mirriik e milsterir a remerau el chad. Mirriik. A Jesus a mirriik. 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 A Jesus a mirriik e milsterir a remerau el chad el melecha a tengetengir er a blil a tenget er a templo. Erung. E dirrek el milsa a ta el kmal chebuul el melakl el dil el lilecha a teblo el sens. Edei. Me ng dilu el kmo, ak dmu er kemiu el kmo ngika el melakl el dil a lilecha kuk betok er a lilecha a rebek el chad. Euang. E le tirke el bebil er a rechad a millenget aike el oumedechel er tir. Ng di ngika el redil a uaisei el chelebulel el lilecha a rokui el lousbech er a klengar er ngii. Amen and amen, e. A next a eim. Eim. A rebebil er a rubengkel a Jesus a mle katekoi el kirel a templo el kmo ng mera el klebokel aike el bad er ngii me a tenget el modars er ngii el mo er a Dios. Excuse me. Me a Jesus a dilu el kmo, elolem. A ta er a klebesei aika el rokui el momes er chelechang a di mo obriid el mo diak a di chimo el bad el mo medechel er sel lengar er ngii. Euid. Me te okerei el kmo, Sensei, ng mo er ngii er oingerang? E ngera mo er ngii el olechotel el kmo ng mla mes el belsechel el lebo er ngii aikang? Eai. Me a Jesus a dilu el kmo, kom okerekikl me ng diak mecheuid. Te betok el chad a mei el oba ngklek e melekoi el kmo ngak ngii, e dirrek el kmo ng mla mei belsechel. Ng di kele bo moltirakl er tir. Etiu. Obo mrenges a mekemad me a oldikel e lak bo medakt. E le aika kirel el omuchel el mei, ng di diak a di le mereched el mo ulebongel. Truich. Ng dirrek el dilu el kmo, a meklou el beluu a mo kaumekemad, me a renged a mo kadechelakl. 11. E mo er ngii er ker me ker a ktekudel el uldesiu, me a bosech, me a meringel el rakt. E mo er ngii a ngodech me a ktekudel el tekoi el ngar er a eanged el mei. We're there now. Ktekudel el rakt, COVID-19. Ngar er ngii a klengerenger. Ngar er ngii a desiu. We're there now, 11. E mo er ngii er ker me ker a ktekudel el uldesiu, me a bosech, me a meringel el rakt. E mo er ngii a ngodech me a ktekudel el tekoi el ngar er a eanged el mei. 12. Ng di uchei er a lebo er ngii aika el rokui, ng di uchei er a lebo er ngii aika el rokui, e kom mo mudechem, e kom mo mudechem e mo dechelakl. Excuse me, kom mo mukerrekeriil er a blil ongdibel e mo mekelebus. Kom mo mengal el mo er mederir a reking me a remerredel el ngak a uchul. Amen and amen. 14. Itiai a mo techelliu. Techelliu. Merkau. 14. Itiai a mo techelliu el ouchais er a ungil chais. 15. Kom tebechel a uldesuiu er uchei er isel belsechel, me lak bo bekikl el kmo ng mekera a bo mosaod er kemiu. 15. E le kmo meskemiu a tekingiu me a llemesiu, me a recherrechuiu a mo diak lesaod, mo diak lesaod, me a lechub, me a lechub e tutekangel. 16. A redemiu me a redelmiu, me a reta er kemiu, me a rechedemiu, me a resechelimiu a mo oltutakl er kemiu. Me a rebebil er kemiu a bo lomekoad er tir. 17. A rebek el chad a mo ouketuu er kemiu el ngak a uchul. 18. Ng di diak Ng di diak a di teluo el chui er a bdelmiu el mo er mei. Amen and amen. 19. A lemeduch a rengmiu el outekangel, e kom mo osobel a klengar er kemiu. 20. Sel mesa Jerusalem el bla lliueklii a resoldau, e bo modengei el kmo ng di kmedu el metemall. 21. Isei tirke el ngar er a Judea a kirir el chemiis el mo er a rois. Me tirke el ngar er a Jerusalem a kirir el tuobed. Me tirke el ngar er a ikrel a diak bo lsiseb. A diak bo lsiseb. 22. E le ikei a ikel sils el bo lobals er ngii a rechad el mo oltaut a ikel rokui el lolekoi a chedaol llechukl. 23. Ng kmal mo ktekudel el sils el kirir a redil el dioll me a rubeteterir a retolechoi. A ktekudel ringel a mer tia el beluu, me a Dios a mo omals er a rechad. 24. A rebebil a mo mad er a saider, a rebebil a mengai el mo er a bek el beluu el mo kelebus. E a rediak el oumera er a Dios a mo roderdii a Jerusalem el di merekmo lemei a ulebengelel a omerrederir. 25. Ng mo er ngii a ngodech el tekoi el dubech er a sils me a buil me a btuch. Excuse me. A rechad er a bek el beluu er tia el beluulechad a mo suebek a rengrir el medakt er a deremkel a daob me a chedesaob. 26. A rechad a mo diak lodengei a rengrir er a dakt sel longiil a ikel mo er ngii er a beluulechad el rokir. E le ikel ngar er ngii a klisichel el ngar er a melidiul a mo tuobed er a ikel kirel el ngar er ngii. 27. Isei a ngelekel a chad a medum el lemei e ng ngar er a eabed el oba klou el klisiich me a klebkall. 28. Sel lomuchel el mo er ngii a ikal tekoi, e kom mekiis el mo kmangesbab, e le osebeliu a kmedang. Amen and amen. 29. E a Jesus a milengedecheduch er tir er tia el okesiu el kmo, ka momdasu er a kerrekar el fig me a bek el kerrekar. 30. Sel mues a llel el oldemiang, e kom medengei el kmo a belsechel a kleald a kmedang. 31. Me ng uaisei sel mues a ikal tekoi el mo er ngii, e bo modengei el kmo a rengedel a Dios a kmal kmedang, a kmedal mei. 32. Lak mobes el kmo a ikal tekoi el rokui a mo er ngii er uchei er a lemad a rokui el chad el tir a chad er chelechang. 33. A eanged me a chutem a mo nguemed, e ng di tekingek a kmal diak bo lengemed. 34. Alii, mo blak a rengmiu me ng diak di bo mechesang er a betok el meklou el blengur me a omelim me a ulekerreu er tia el klechad. E le om uaisei e kom mo kibetiekl a lemes el sils. Amen and amen. Tia kid a kmal bleketakl el subedid. Lukas er a 21 el klou el beongel er a 34 el kekerei el bades. Alii, mo blak a rengmiu me ng diak di bo mechesang er a betok el meklou el blengur me a omelim me a ulekerreu er tia el klechad. E le om uaisei e kom mo kibetiekl a lemes el sils. 35. El ua lobib a bedikl. E le sel sils a mei er a rokui el chad el ngar er a beluulechad el rokir. E le sel sils a mei er a rokui el chad el ngar er a beluulechad el rokir. 36. Bo mklekar el di blechoel el meluluuch me le bo er ngii a klisichiu el mtekangel a rengmiu er a ikel rokui el mo er ngii el tekoi. Me bo lsebechiu el dechor medal a ngelekel a chad. Amen and amen. 37. A Jesus a ulisechakl er a templo el lemellomes, e sel bo lekebesengei e ng tuobed el mo er a rois er a Olib. 38. E a bek el tutau e a rokui el chad a omekokl el mo er a templo el mo orrenges er ngii. Amen and amen. Tia Lukas er a 21 el klou el beongel. El chad a Iwil ngar er a NIV, of course. I love you and God bless you. Bye bye, Manex.